Ministériu Públiku liuhusi julgamentu iha Tribunál Primeira Instánsia Baucau, segunda ne'e alega pena multa ba arguidu sidadaun Indonézia hamutuk na'in 32 relasiona ho kazu peska ilegál iha territóriu Timor-Leste. Iha julgamentu ne'e, Ministériu Públiku alega pena multa variedade ba arguidu sira hanesan kapitaun ró ho pena multa dolar 150 multiplika ba loron 120, elementu ró hamutuk na'in 31, pena multa dolar 120 multiplika ba loron 120, no kompañia responsavel alega multa dolar 200 multiplika ba loron 350. Aleinde ne'e, Ministériu Públiku mós husu tribunál atu deside objetivu apreendidu sira hanesan ró, ikan no ekipamentu peska atu tribunál deklara sai nu'udar patrimóniu Estadu, iha ne'ebé alegasaun sira-ne'e bazeia ba Kódigu Prosesu Penál artigu 219 kona-ba peska ilegál. Iha fatin hanesan, defeza ne'ebé reprezenta husi advogadu privadu José Pedro Camões konsidera valór alegasaun Ministériu Públiku kona-ba multa ne'ebé fó sai ba arguidu sira aas liu kapasidade, tanba bazeia ba arguidu sira-nia konfesa, rendimentu insufisiente, nune'e husu tribunál atu foti desizaun kumprimentu mós ba Konvensaun Marítima ne'ebé Timor-Leste rasik ratifika ona iha tinan 2005. Defeza entende punisaun di'ak liu mak ida menus grave ne'e. Mas desizaun husi ba tribunál deside, ho aplikasaun lei ida ne'ebé ami sita, tratadu internasionál Timor adere, uma vez navegadór sira la'o iha dalan, iha kosteiru sira be difikuldade, sira iha prinsípiu pasajen inosente. Pasajen inosente ne'e la'o ba, hasoru problema para tiha, dada iis tanba inundasaun. Ida fali, forsa maiór. Loos de'it, sira mak hakarak. Anin boot la loron boot, estraga sira. Prinsípiu lejizlasaun ida-ne'e fó ba aktu sira iha tasi laran. Tuir kronolojia, arguidu sira hetan kapturasaun Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, liuhusi Unidade Polísia Marítima, UPM, por volta lorokraik, oras tuku 6 resin iha loron 17 fulan Abríl, bainhira utiliza ró KM Makmur Rezeki Mulia, hala'o atividade ilegál iha tasi Timor, área entre Beasu no Uatucarbau, munisípiu Viqueque. Aleinde asegura arguidu hamutuk na'in 32 iha operasaun referida, asegura mós evidénsia seluk hanesan ikan hamutuk tonelada 9 resin, rede arrastu inklui ekipamentu peska seluk, liuhusi patrulla iha ne'ebé UPM utiliza rápida hamutuk rua, hamutuk ró rua ho apoiu NRTL Lusitânia, ho objetivu reforsa fiskalizasaun no proteje rekursu marítima Timor-Leste. Entretantu, iha julgamentu ba kazu peska ilegál referida, rejista iha Tribunál Primária Instánsia Baucau, ho númeru 0024/26 lasik, ne'ebé prezide husi juíza singulár Maria Modesta Vieira, Ministériu Públiku reprezenta husi Ambrósio Rangel Freitas, no arguidu sira hetan asisténsia legál advogadu privadu José Pedro Camões.